Herkese merhabalar. Bugün burada sizin sorularınızı yanıtlamak için Şükrü ile beraber buluştuk. Evet. Ben Cemre Gümeli, Fatma karakterini canlandırıyorum. Ben de Şükrü Özyıldız, Evrenos karakterini canlandırıyorum. Savaş sahnelerimi daha çok seviyorsunuz, birlikte olduğunuz sahneleri mi? Yani şimdi ben genel olarak savaş sekanslarını seviyorum. Böyle olduğumuz savaş sekanslarını daha çok seviyorum. Stratejik ve politik cevaplarda Cemre Gülmeli gibi olun arkadaşlar. Kamera arkasında en çok kim güldürüyor? Tabii ki ben. Yani bu bir soru değil arkadaşlar, tabii ki ben. Sen mi? Sen mi? Burada güldürdüm bak. Bak Evet, işte evet. bak bu sözümle mesela Evet. güldürdüm. Buradan anlayabilirsiniz. Evet, Komik olan evet. benim. Asla sana da kredi veriyorum. bu Hayır, konuda. teşekkür ederim. Evet, Cemre daha komik arkadaşlar. En fazla aklınızda kalan sahne nedir? Öldün mü ölmedin mi? Öldüğünü zannettiğimiz sahne, o sekans. Senin o çok iyiydi. Ben orada gözlerim benim kapalı aklıma bir şekilde tabii ki yatıyorum ama hani senin oyunlarını duyuyordum ben. Ve hani çok şey geliyordu kulağıma, iyi geliyordu ve Ya. gözlerim kapalıyken böyle çok hafif böyle bir gözlerim kapalı halde bir yaşarması gibi küçük bir etkiye sebep Teşekkür oldun. ederim. Evet, güzeldi Teşekkür oyun. ederim. Evet, o blok, Evet. onu söyleyebilirim ben de. Ama Hatun için Evrenos mu, Flavius mu, Akçoğra mı? Akçore'de de biraz eğlenelim be. Baktığımız zaman tabii ki ilk vurulduğu kişi Akçoğra olduğuna göre aslında Akçoğra demem gerekiyor. Ama Evrenos'ta da bir şeylik var. Hepsinin sentezi. Hepsini sen... Yo ya sanki Evrenos bana olgunlaşmış hali gibi geliyor Flavius ve Akçoğra'nın. Daha böyle sanki bir olgunluk gelmiş gibi üstüne. Öyle geliyor. Şimdi bak. Akçore'yken rol yapıyor zaten. Flavius'ken bir şeyleri gizliyor. Artık Evrenos'ken hiçbir şey gizlememesine gerek yok. Olduğu gibi. Evet, ondan. Lütfen. Yani tabii ki tercih edecek olursak Evrenos halini deriz ama ilk vurulduğu hali Akçoğra olduğu için Akçoğra hepsi aynı kişi arkadaşlar bu Hepsi arada. benim bebeğim. Hepsi aynı insan. Evet. Bakalım. Son soruyu açıyorum. Aa, bitti bile. Buyurun. Oo, bomba. Hazır mısın? Evet. Cemre ve Şükrü olarak Fatma ve Flavius'a aşık olur muydunuz? Nazan X bombayı patlattı. Evet. Ben söyleyebilirim. İki karakter için de ayrı ayrı düşünüyorum kişi bazında. Evet. Bence Fatma zor bir karakter. Çok zor. Çok zor bir karakter. Onu Yani söylemem lazım. bilmiyorum, evet. Fatma'nınki biraz fazla naz aşık usandırır Sen dur kıvamı bir dakika. var yani. Sen şimdi Cemre olarak Flavius'a aşık olur musun? Soru galiba bu. Evet ama ben ikisini de düşünerek söylüyorum yani insan Tamam, peki. bazında. Tamam. Yani Fatma'yı o kenara ben Cemre olarak değil de bunu Tamam. direkt karakter olarak bakıyorum. Fatma evet zor yani biraz onunki aşık usandıran cinsten bence. Ya o zamanın dinamikleri bu zaman dinamikleri çok farklı. Flavius için de Flavius bence evet ya Flavius olurdu. Flavius olunurdu ya. Olunurdu evet. Evet evet. Çünkü her ne kadar Akçoğra, Flavius, Evrenos diye gidip gelse bile kendi içinde tutarlı birisi. Arkadaşlar tutarlı olması çok önemli. Özellikle tuttuk. O tutarlılığı tuttuk. Evet, ya tutarlılık önemli. Olurdu. Arkadaşlar. Başka sorumuz kalmadı. Başka sorumuz kalmadı. Evet, bize sorduğunuz biraz fazlaca soru gelmiş bu arada. Teşekkür ediyoruz. Biz biraz uzun uzun cevaplamış olabiliriz. Biz de biraz, evet, uzattık. Biraz Ama keyifliydi. evet Güzel tatlıydı. oldu. Sorular da çok iyiydi. Çok